Inggihan sané mangkin lugrayang titiang nyantenang pasikian, titiang kanjeliang wantah setua santi saking Paguyuban Sekar Arum 1717456. Akéh kakirangan yukti. Titiang mapragayan jatma, sayuwakti kapedek tangkil sakadi mangkin. Titiang marasa sampun prinangga réhning ketah kasurat ring sastra aji, tan wong sasastra nulis, tan wénten manusa sané sampurna, taler titiang banget kirang puniki. Ya. Nénten uning sané patut. Antuk punika majanten sayuwakti ring lampah titiang réhning titiang tan uning sané marupa patut sané pasti. Menawi pastika wénten, sampun iwang titiang malaksana. Naler singgih basa kirang. Nika sané ngranayang mawasana ja ring sajeroning tata basa, sor singgihipun banget pisan titiang kirang. Ledang Ratu Betara Agung. Né mangkin pucukang titiang atur pangaksaman titiang. Utamannyané majeng ring Ida Betara. Sané katurang yadnya agung, yadnya suci, ngenteg linggih menawi mupuk pedagingan kasapunika. Ngampurayang ayah mami. Ri tepengan mangkin titiang banget ngelusur majeng ring Ida Betara sinareng sami. Inggihan ayah-ayah titiang lugrayang kirang langkungnyané. Majanten sampun nénten manut. Antuk katunan titiangé sané kalintang sampun jepas niku. Ayah titiangé puniki wénten sané marupa guna. Mangkin caritané kawitin titiang. Nggih, asapunika buat samatra pangaksaman titiang, mungguing daging kawicaritané sané mangkin jaga kawitin titiang. Nah. Né pacang mungguh ring gita. Inggih. Ida dané pangrenga sané banget sugihan titiang. Sané gumanti prasida kasurat. Menggah ring sadaging kawi carita, ring cakepan sang wacén titiang punika. Ya. Sang Wipulawehutami. Boya ja wénten tios sané manggeh pinaka babungah carita, judul carita turah mangkin kabaos, inggih punika sang maraga pandita, maraga wipra, sané sampun ja kajanma loka sayuwakti. Wah, kasugihan. Kawitan Ida Sang Maraga Suci uningayang titiang. Boya ja wénten tios wantah kadi singgih Ida. Kesah punika saking jagat Jawi. Ya. Brahma Lugrayang menawi puniki titiang pikatunan purun nyambat sarwa pisekan Ida Sang Maraga Suci. Inggihan pesengan Ida Anaké Lingsir, boya ja wénten tios wantah Ida Brahmana Keling, asapunika madak tan kené sen upadrawa tulah pamiti titiang nyambat sarwa pisekan Ida. Aduh, Ida Pasat pisan. Kawéntenan Ida Anaké Lingsir sampun ja kawistara kajanma loka sayuwakti buat kawagedan Ida, kapradnyanan Ida, kawikanan Ida, waluya tan patanding ring jagaté. Ring sadaging sastra aji makabehan. Mapaiketan ring sakatahing daging-daging darmaning agama, daging-daging sastra ajiné Déwa Ratu. Kadi rasa tan wénten sané tan kauningin antuk singgih Ida Brahmana. Mangkin Ida pacang lunga. Nglantur pidartoyang titiang sané mangkin, nemoning dauh 100 dina sané luwih, wénten pikarsan Ida Brahmana Keling riaya jaga lima. Nyalahin lampahi Bali. Buat pikarsan Ida Anaké Lingsir. Boya ja wénten tios wantah jaga natasan. Tur maning nganutin ring sadaging gatra sané sampun marah. Buat Rakan Ida Anak Lingsir, ia tekocap untuk apiragi, wah, malingga malinggih ring jagat bangsa. Sampun jenak madeg agung. Sabinaning punika kawéntenan rakan Ida Anak Lingsir. Napkalaning jenek malinggih ring jagat. Sampun sayuwakti prasida punika kajantenan pinaka amurbeng bumi dados tedung, tedung jagat ngwasuyang jagat Bali. Ya. Nanging Ida durung tetes. Yadiastun asapunika buat gatra sané sampun sayuwakti marah isa kauningin antuk Ida Anak Lingsir. Kéwanten rauh mangkin ten janten antuk Ida mungkin. Nah. Jagat Bali, jagat nika magenah. Mustika nyanyit dan jelia nitinin buat jagat bangsa. Sané kajanten loka mangkin kabauh jagat Bali. Ring dija kajantenané nika sané tan kauningin. Antuk linggih Ida, serah manut. Ida. Nyurya séwana. Riwawu asapunika menggah ring sajeroning angen Ida, anaké Ida Brahmana sané mangkin tan dugi raris Ida ngawéntenang Surya Siwani ngastawa minangka inggih Ida Sang Hyang Widi. Ya. Risampuné raris Ida nunggal adnyana, ngesti ngajep makadi singgih Ida Betara Betari. Madasar antuk nguncarang japa Ida. Om Ayurtiya Suryurti Pratma Surya Dharma Sangga. Né mangkin sampun puput inggihan puja Surya Siwana kabagia mangkin digelis raris Ida anak lingsir kabagia. Manut bawa sing ring sunya. Malarapan dening giling patitis ring sajeroning pangastawan Ida, rah manut ini arsa ledang singgih Ida Betara, nicayang lawang, nicayang sabda ngambara, bawa sunya punika sané apiragi. Ya. Kelod kangin kadulun. Getihnyané tinas ring sajeroning daging baos punika. Buat punika sané sandang tuun antuk singgih Ida Brahmana Keling, andrian saking jagat Kawi. Wah, itu. Mula, kami. Saget anu alas jima. Nggih, Ida dané pamiarsa sané banget wangiang, ya. Ring salantang salampah pamargin Ida Anak Lingsir, sané mangkin yata kocap sampun kengin rauh puniki ring alas sané madokam asapunika. Anak Lingsir. Masandekan marerepan. Malarapan dening banget kaleson, rening pangkung jurang sami sampun ungkap napkalaning Ida mamargi. Mawasana mangkin arsa dening Ida jaga masandekan drika tur maning raris. Dek sirep makolem irika ring madyaning wana. Dan dugi raris nyumpna. Kabatek antuk leson Idané kalintang. Kadi rasa lempor, mawasana jeg tekelep-kelep, anak lingsir, sirep, tur maning sané mangkin jeg tekengipi, nyumpena sané mangkin Ida. Lah. Yang Siwa tedang nadoni. Samalihnyané tinas karasayang antuk singgih Ida Brahmana Keling. Sané ngrauhin anggan Ida tan lian, wantah adi linggih Ida Sang Hyang Pramesti. Ida harus. Mawasan semeton Ida. Samalihnyané adung sayuwakti nganutin buat pikarsan, yatuh pikayunan Ida anak. Inggihan daging panyumpenan Idané, ledang Ida Betara Siwa maosang indik linggih raka Idané. Ring Bali Purwa Malungun. Nganutin daging sabda mantara saking sih suécan Ida Sang Hyang Pramesti Guru. Inggih, rakan Idané irika ring jagat Bali, tan lian wantah irika ring Bali, manggeh ring sisi kami. Gel-gel pura maka ngarang. Tur maning jeg sayang-sayang ngleh-leh. Inggihan pasuécan Ida Sang Hyang Siwa. Nganutin buat genah pesengan yadwagan. Genah linggih rakan Ida. Boya boya tios wantah punika gel-gel. Budal raris. Antuk maring Siwa Loka. Rauh irika mandeg sayuwakti daging panyumpenan Ida Anak Lingsir, mesat mawali kenging kadi singgih Ida Betara, Ida Sang Hyang Siwa. Duh, kena kelinggih Ida irika. Siwa Loka. Sang Brahmana kapupungan. Inggih paminget-renga sinareng sami, sané mangkin mawali warna titiang makadi singgih Ida Anak Lingsir, Ida Brahmana Lingsir, yang teka kapupungan sayuwakti Ida matangi. Ledang kayun medan sipi. Antuk sadaging pasuécan Ida Betara kadi asapunika, ngardi puniki pikayunan Ida Anak Lingsir jeg teka masekar, mabunga-bunga, ledang tan kadi asapunika. Raris mangaturang sembah. Nika sané mawinan pranamya jeg. Wau asapunika atur panjak-panjak Idané utawi pangabih Idané sami. Kala irika raris Ida Betara Dalem ngotelang pawecana majeng ring Bangu Danda Matuin. Ring angan Ida Sang Resi. Tetuek bebaosan Idané punika majeng ring singgih Ida Hyang Maraga Resi. Sida Ratu Midartayang. Inggih Ratu, Ratu, pagawantan titiang Ratu. Riantukan sampun saingkup punika panjak-panjak titiang. Mangkin ledang-ledang hangani Ratu ngemaosin indihan pamargan Sang Manangun Yadnya. Sadaging yadnya puniki. Iratu mangkin ledang nitenin inggihan pah-pahan sapamargin yadnyane puniki. Manyawisang Resi Alati. Riwawa sampunika paungun Ida Betara Dalem majeng ring Bagawanta duéné. Kala irika Ida Hyang Bagawanta nimbal saha banban-banban ring pawecanan Ida. Jani bapa mangawitin. Duh, nanak Prabu Ida. Kita masih panjak-panjak Ida memang kesama. Nah, nah, yén kéto tetujon I Déwa ajak makejang, nah jani bapa-bapa bakal nuturang tekén déwék I Déwané ajak makejang. Kala irika raris Ida Hyang Bagawanta nartayang inggihan daging-daging pangenteg linggih punika. Ngentegang linggih Betari. Duh, cening ajak makejang, Déwa. Tuwek tetuwek inggihan pangenteg linggih cening, sing ada lén tuah ngentegang linggih Ida Betara Betari Panembahan sesuunan sami. Itu nyén cening. Sida jenek ring priyangan. Gumanti nyening Ida prasida jenek malingha malinggih ring parhyangan, ring kahyangan Ida suang-suang. Nadya manusané sami. Gumanti nyening linggih Ida saking kahyangan, saking parhyangan Ida. Nadya nyingak kawéntenan panjak sisian-sisian Ida makasami. Sandang patut laksanaya. Nah, buin ento nyén Paman, ento sandang patut pesan Paman laksanayang. Ri sajeroning kauripan Paman, ada dini di jagat Bali, nganut daging agama Hinduné ento nyén Paman. Reh hidup pramanan gumi. Apa ané mawinan buka kéto? Riantukan Ida Betara Betari Panembahan sami, utawi linggih Ida Hyang Pramakawi, linggih Ida Hyang Parama Wisésa, pinaka peranan jagat ento nyén cening. Wiwitannya mangkin katur. Nah, nah, kéné ento nyén cening, jani pah-pahan bapa bakal nuturang inggihan daging-daging yadnyané ento. Sangkaning kirana yukti. Ri sajeroning I Déwa nangun yadnya pangenteg linggih. Kadasarin antuk tri rena ento nyén. Déwa Resi lan Pitara. Sané kabaos tri rena, sané kapertama, Déwa Rena, Resi Rena, Pitra Rena ento nyén. Kon dadi ban ngelidi. Ri sajeroning kauripan. kauripan cening dini ada di jagat Bali. Ento tan sida antuk I Déwa nglitin sepulah palih pamargin agama Hinduné ané ada dini di jagat Bali. Déwa renané sawedan. Nah, ané pertama jani tuturang bapa, inggihan sané kabaos Déwa renaning tejeng. Utang urip ring Hyang Widi. Reh linggih Ida Hyang Parama Wisésa, sangkaning paran maurip I Déwané ada dini di jagat, utang I Déwané majeng ring linggih Ida Hyang Parama Wisésa. Resi rena mangalantur. Naniné kaping rwa jani daging resi rena nintu bakal tuturang bapa tekening anggan I Déwa Ajak. Utang ring guru sujati. Ento tuah utang I Déwané ring guru wisésa, ring guru ento nyén kasujatiané cening. Utang aji kaweruhan. Ri sajeroning guru pangajihan, tuah utang I Déwané, kaweruhan I Déwané, ané ruruh I Déwa masekolah, ané tegeh-tegeh ento nyén, ento utang I Déwané nyén. Tan sida pacang nyasapin. Réh utang I Déwané tetelu taler. Kén guru pangajian, guru réka, ento sing dadi ento ban I Déwa ngelidin. Taler yadnya muputang. Maka sami punika taler punika kapuputang antuk daging yadnya lan upacaraning kacengih. Resi yadnya makta nami. Ri sajeroning yadnya kawastanin wantah resi yadnya nyén cening sinjatelan. Pitrenané kawuwuh. Ri sajeroning tri renané ané kaping telu, wantah sané kabaos pitrenané kacengih. Utang ring Pitara Jati. Kasujatianing tuah utang ring pitaraning kasujatianing. Yayah ibu makadinnya. Nah, kadinyané to, i mémé kalawan i bapa, i biang kalawan i aji, ento minakadinyané. Pitra yadnya maka titi. Rika Kadi asapuniki daging atur pepatih punika mapidaweg titiang Ratu sang maraga panguntuhan pinaka Bhagawanta Puriné dari gering jagat Gélgél, lugrayang titiang kitabet matur sané mangkin. Yakti wau. Titiang éling. Risampuné titiang miragiang ketel pawecanan Cokor I Déwa, Satmaka Surya, pinaka penasehat spiritual kerajaan driki, asapunika turah mangkin kabawa. Dong jeg teka makleteg, sayuwakti titiang sané mangkin arep. Yan tan Ratu mangké éling. Yadiastun kadi rasuk kari kamer sarwa ring penampén. Kéwanten ring kawéntenan yadnya ngenteni sané kacumawisang iwau, ledang iratuné sané mapaica, mawasana wénten jeg marawat-rawat akidik sakadi bungané nyak kembang puniki mangkin pepineh titiang. Yan tan wénten nata weruh. Sampun ja pastika pisan, yan tan wénten kaledangan Cokor I Déwa. Midartayang sahananing katatuan sané manggah manut ketel darmaning agama, mapaiketan tekéning yadnya ngenteg linggih, pastika sampun titiang ten uning napi-napi, asapunika, aduh. Sang Mayadnya. Lianan ring punika naler, pastika tan uningin titiang. Punapi punika buat kasuksman anaké yadnya? Napi utamaning yadnyané punika? Yan tan iratu sané nyobiahang, sang sané uning indik yadnya, pastika titiang nénten uning asapunika. Titiang mangkin. Mabuat titiang nglungsur né malih mangkin pang ten makoné-koné. Pang jati-jati niki jagat gégél, para janané makasami. Tatas né, konak kéné, koné anak kéto, koné. Pang ten kadi asapunika ledangan. Napi gunan titiangé mayadnya? Napi utaman yadnyané punika? Nika kang kapicayang ring titiang sinareng sami. Nah. Ledang Ratu Mapica ring sikian titiang. Ledangang Ratu. Gumanti jati madan galang apadang. Tan wénten kari sané mawasta kamber, sané mawasta saru, nika indik sané takénang titiang, mangda janten-janten uningin titiang sinareng sami, Ratu. Ledang Ida Ari wau mandeg pitakén pepatih Ida Sang Prabu Dalem Waturénggong, béh, jeg teka mabunga-bunga, jeg teka ledang pisan pikayunan Ida, pang wantah puri Ida mirengang pitakén sakadi asapunika. Luwih jati. Cening I Déwa. Ada patakon I Déwa nitu, tuah pinaka bukti I Déwa mirengang tutur katané pisan. Tuah I Déwa maciri maraga luih, maraga ané madan bakti tekéning ané nyéngkéngang jagaté digélgél, iku masih tekéning Ida Sang Hyang Widi. Jani bapa minuturang. Nah, yan kéto patakon I Déwané, to melahang kemalu cening, tegak I Déwané. Pang sing nyén madan ragu-ragu. Patakon kéné kéto I Déwa mayadnya tekéning Ida Sang Hyang Widi. Jani bapa lakar matetegak, sesidan-sidan bapa nuturang pang jati madan galang padang, tatas I Déwa Purnima, utamaning anaké liané, nggih.